Прыпынак. Диспетчерская станция. Сухарова, 5. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Пимена Панченки, 80. Прыпынак. Пимена Панченки, 80. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Мазурова. Прыпынак. Мазурова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Чырвоны Бор. Прыпынак. Чырвоны Бор. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Воложинская. Прыпынак. Воложинская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Захад, 3. Прыпынак. Захад, 3. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Бурдзейнага. Прыпынак. Бурдзейнага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Станция метро. Каменная Горка. Прыпынак. Станция метро. Каменная Горка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Барановшчына. Прыпынак. Барановшчына. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Станция метро. Кунцаўшчына. Прыпынак. Станция метро. Кунцаўшчына. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Цімашэнкі. Прыпынак. Цімашэнкі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Педагагічны каледж. Прыпынак. Педагагічны каледж. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Пятра Глебкі. Прыпынак. Пятра Глебкі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Станция метро. Спартыўная. Прыпынак. Станция метро. Спартыўная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Данілы Сердзіча. Прыпынак. Данілы Сердзіча. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Станция метро. Пушкінская. Прыпынак. Станция метро. Пушкінская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Прытыцкага. Прыпынак. Прытыцкага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Гусоўскага. Прыпынак. Гусоўскага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Пінская. Прыпынак. Пінская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Кальварыйская. Прыпынак. Кальварыйская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Станция метро. Фрунзенская. Прыпынак. Станция метро. Фрунзенская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Гарадскі вал. Канцавы. Прыпынак. Гарадскі вал. Канцавы.